Shalom, salam damai dan sukacita Natal tetap nemani kerina kegeluhenta. Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas malam Natal enda pe tetap bersyukur kita man Tuhan. I bas kita ipengasupNa ras itaruhkenNa kegeluhenta ras seisi jabuta, ikut kita mempersiapken dirita ras kerina perpulungen ni Tuhan, guna banci menyambut perayaan Natal, terlebih-lebih i bas malam Natal i bas berngi enda. Sope denga kita merenungken kata enda, kita tetap mindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sampati kami guna ngertiken kekelengen si iberekenNdu man kami. Ajari kami nuriken kerna sura-suraNdu, Bapa. Pengasup kami kerina anak-anakNdu, ngidah uga belinna perbahanenNdu si nemani geluh kami. Endam pengarapen pertoton si endesken kami ku Kam. I bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si menjadi renungen i bas malam Natalta i bas paksa enda, mari sioge Masmur 147, siogeken ayat 1 seh ku bas ayat 11. Bagenda katana, Dibata si Mada Kuasa, pujilah Ia. Pujilah Tuhan, andiko ulina rende muji Dibata. Andiko senangna ras bujurna muji Ia. Jerusalem ipanteki Tuhan kap mulihi, kalak buangen ibabana ka mulihi. Ipepalemna kalak si gettem pusuhna dingen ibalutina ukahna. Ia si nentuken beligan bintang-bintang i langit dingen ibahanna gelarna sada-sadai. Mbelin dingen bisa kal kap Tuhanta, kepentarenNa pe la tersipati. Kalak si meteruk ipeganjangNa, tapi kalak jahat idampeskenNa. Endekenlah ende-enden puji man Tuhan. Rende muji Tuhan alu kulcapi. Ia kap si ngkimbangken embun i langit, si mereken udan ku doni, si mpeturah dukut i uruk-uruk. Ia kap si mere nakan man rubia-rubia, si mere nakan man perik ka si ciap-ciap ku ia. Tuhan la ngena atena kuda si megegeh, la diatena tentera-tentera si mbisa, tapi ngena atena man kalak si erkemalangen man baNa, si ernalem man keleng atena si tetap. Endam palas renungenta i bas kita ngikuti kebaktin malam Natal i bas wari enda. Janah si menjadi tema man banta emkapen, ipepalemna pusuh si gettem. Kekelengen ni Tuhan si ikelengi kami. Selamat Wari Natal. Salam damai sejahtera tetap nemani kegeluhenta. Janah la kita lupa ngatakensa man Tuhan, bujur i bas kerina lias atena si iberekenNa man banta. Janah puji Tuhan, i bas perbahanenNa, si lanai langlang uga buena, enda tetap nemani kegeluhenta. E maka i bas malam Natal enda, kerina kita, kam ras aku, mari ras-ras kita ersikap, mari ras-ras kita memperingeti ketubuhen Tuhan Yesus si reh ku doni enda. Tentuna i bas kita melewati hari-hari kita, minggu, bulan, tahun berlalu terus, la pernah kita itadingken Dibata melewati wari-warita. Malem kel ateta. E maka kekelengen ni Tuhan, tentuna uga kita mentasi kerina kegeluhenta enda. Kita memiliki cerita tersendiri tentang kehidupan kita. Masa-masa genduari. Melala cerita, melala suka dan duka yang kita alami di dalam hidup kita. Kita jatuh bangun, kita gagal dan sukses. Itu sebagai warna kehidupan yang kita miliki. Tetapi ula lupa, enda kerina pengalamen kegeluhen si mengajarken kita. Kita tetap bersyukur dan memuji Tuhan, karena tanpa pertolongan Tuhan, la lit gegehta lako banci ngasup ndalani kegeluhenta. Enda me si ituriken Daud man banta kerina. Dari pengalaman hidup yang dia rasakan, dari pengalaman perjalanan kehidupan bangsa Israel si iturikenna arah ende-enden pujin. Enda jadi pergegeh tole man banta, gelah kita pe kerina ula sempat kita ngelupakan, bahkan persiapken dirita untuk memuji Tuhan itu. Karena Tuhan kita layak dipuji erkiteken perbahanenNa si mbisa nemani kita kerina. E maka i bas renungenta, i bas berngi enda, malam Natal enda, sada hal si menjadi renungen man banta emkapen. Kai kin gunana kita muji Tuhan? La gia muji Tuhan me banci. Banci kang kita erdahin, banci kang kita melewati hari-hari kita. Tapi jawaban yang tepat ketika Daud memberikan satu kesaksian, sada ungkapan jiwa si imilikina. Kai dalanna maka kita sebagai kalak si tek man Dibata, perpulungen ni Tuhan, harus kepeken kita muji Dibata? Mari kita melihat pengalaman Daud. Adi sinen i bas pengalaman Daud si ituriken i bas teks khotbahta enda, i jenda ituduhken, ituriken Daud uga Dibata e berperan aktif membangun kembali, mpekena mulihi bangsa Israel enda. Kenca ia ibebasken i bas perbudaken tah pe i bas penjajahen i Babel nari. Cara Tuhan memperbaiki, membangun, mendampingi kehidupan bangsa ini, seh maka kegeluhen bangsa enda Dia membebaskan dari penderitaan yang menghimpit bangsa ini berpuluh-puluh tahun. Cara Tuhan membangun, mendampingi, ini sangat luar biasa. Di luar logika dan kemampuan manusia, Dia lakukan itu, merenda kembali kehidupan bangsa Israel. Selanjutna si idah i jenda, Dibata e mereken semangat dan harapan kepada bangsa Israel. Enda teridah arah ja? Enda teridah arah Ia enda hadir sebagai penyembuh bagi bangsa ini. IpepalemNa pinakit si lit i bas bangsa enda, bage ka pe i bas Ia mpepalem pinakit ras si getem pusuhna enda kerina iberekenNa gegeh, ras pe luka-luka ugahna ibalutiNa kerinana. Artinya sangat bersolidaritas Tuhan itu kepada bangsanya. Selain asa si e, teridah i jenda bahwa kehadiren Tuhan e nandangi bangsana. Dia hadir guna banci mpepalem pusuh si getem. Enda me si la banci lakoken manusia. Cara Tuhan memberikan kesembuhan kepada hati yang hancur, nandangi pusuh si getem. Bagem teridah uga peran serta Dibata e mendampingi membangun kembali kegeluhen bangsa enda. IpepulungNa kembali bangsa enda i Jerusalem sebagai bangsa Dibata, sebagai bangsa si nandai Dibata, si menjadi bangsa si tetap mengandalkan kuasa Tuhan. Semua itu adalah perbuatan Tuhan. E maka nina Daud, la banci la, kita harus muji Dibata. Kita harus mengangkat pujian kita kepada Tuhan sebagai ungkapan syukur kita man baNa. Jadi i jenda me gunana bangsa enda muji Tuhan. Kai gunana kita muji Tuhan? Karena ketika kita memuji Tuhan, semangat kita akan tumbuh kembali. Semangat enda erbahanca lit pemeteh pengangkanta bahwa Dibatata e penuh kuasa ras mbelin gegeh si iberekenNa man banta, ras Dibata e betul sebagai Allah yang Maha Adil atas kehidupan kita. Alu litna kita muji Dibata, kita semakin mengerti siapa Allah kita, yang Dia hadir bagi kita untuk mendampingi dan membangun kembali kehidupan kita yang sudah tak berdaya. Em gunana muji Dibata e. Selagi kita muji Dibata, berarti kita mengerti siapa Allah yang kita sembah. Kita mengerti bagaimana kemahakuasaan Allah kita yang hadir di dalam hidup kita. E maka i bas malam Natal enda, tentuna kita iajuk kerina perpulungen ni Tuhan. Natal enda ngajuk kita agar kita tetap memuji Tuhan i bas geluhta. Adi ikataken tetap muji Tuhan, berarti dalam suka dan duka hidup kita, dalam kegagalan dan kesuksesan kita, ketika kita sehat dan sakit, memuji Tuhan, jangan pernah lupakan di dalam hidup kita. E maka tole iajukna kita, berikanlah ketulusan hati kita memuji Tuhan. Engkai maka bage? Mari kita melihat Matius 1 ayat 18 sampai 23. Uga peristiwa kelahiran Kristus ku doni enda. Ada orang yang dengan tulus hati menyerahkan segala apapun yang menjadi kekhawatiran hidupnya, gelah sura-sura Dibata e tersehi, Yusuf dan Maria. Ia duana enda ngalaken sada peristiwa si mbelin bersama Tuhan. Enda me si luar biasana Natal itu. Banyak pergumulan kita, banyak kendala-kendala hidup kita, ekonomi kita, kesehatan kita, pikiran kita. Tapi mari, alu litna kita ngaloken berita Natal, menerima Kristus dan hidup di dalam Kristus. Mari kita lewati hari-hari kita bersama Tuhan, sama seperti Yusuf dan Maria. Bage ka pe ia duana enda menghadapi masalah bersama-sama Tuhan. Ras pe ia dalam hal si erbahanca mela kegeluhenna, si erbahanca aib itu membelenggu hidup mereka. Yusuf dan Maria menyerahkan hidupnya agar Tuhan yang menyertai mereka. Kita pe bage, perpulungen ni Tuhan. Malam Natal mengingatkan kita satu peristiwa, bagaimana ikhlasnya Yusuf dan Maria, bagaimana ketakutan dan kekhawatiran mereka tertepis ketika mereka dengan tulus hati memuji Tuhan, menyerahkan hidup dalam pimpinan Tuhan. Kita pe i bas ngaloken berita Natal i bas malam Natalta enda. Jangan ada hati kita yang mendongkol. Jangan kita keraskan hati dan pikiran kita. Apapun yang kita rasakan saat ini, uga pe perdalanen kegeluhenta, ketika kita memiliki semangat dan harapan bersama Tuhan, segala penyakit kita akan disembuhkan, segala ketakutan kita akan dikuatkan dalam penyertaan Tuhan. La lit dalinna la kita mengucap syukur man Tuhan. Uga getemna pe pusuhta, Tuhan mampu menyembuhkan. Bagi kata temata, tiada kuasa yang lebih ajaib, la lit kuasa si lebih hebat daripada kuasa Tuhan, si mampu menyembuhkan kita, mendampingi kita, membangun hidup kita, membangun karakter kita kembali, menemukan jati diri kita kembali. Semua ada di dalam Tuhan. Tuhan ada beserta kita. Ia si pepalem kerina kendelen, pinakit, bahkan beban yang begitu berat yang kita hadapi. Kebaikan Tuhan nemani kita. Gegeh Tuhan jadi gegehta guna ndalani kegeluhenta. Kita dimenangkan oleh perbuatan Tuhan i bas kegeluhenta kerina. Selamat merayakan perayaan Natal, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Bapa si dem alu keleng ate. Ajarindu kami tetap, Tuhan, ngidah perbahanenNdu si mbelin. Kai pe si nanggel kami, Tuhan, kai kebiaren kami, kai si menjadi kearun ate kami, iajarindu kami tetap geluh alu ketenengen, ula mbiar, tapi kiniteken ras pengarapen perlu ipebelin, sebab Tuhan tetap nemani geluh kami. Bujur Bapa i bas keleng atendu man kami kerina. I bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin.